Kedamtang Arni niphai 26 arni Ronghang Rongbong Rong Arak along Rongbangso Thon mate Pinpo Arni paman pon. Kronjang Chingrum Amei kachepatirpi pon bangso amei along Kronjang mate Teron akur kedo-an chingrumsi Rong Kecho Lindok Dhonsing Teron lapen Achor Lindokpi Jonaki Rongpipi atum aphan hako Socheng Mindar keplang kiphi angthun ateng pen vangbomsi halaso angthun ateng pensi Lindokpo lapen Lindokpi aphan Kronjang kedo-an pen karcho padopon. Arunachal haladak Lindokpo kemandun kechengsi abangke On Teron mate On Tramsir pu ta pulo. On Teron mate On Tramsir abangsi Lindokpo kachemandun chenglo, Rengbonghom Recho kecho arni penlo. Lapen pini an abangke nelitum ahok tema ketok jir aphur kemo abangke nelitum long pon o-elang. Sitame nelitum la Kronjang Amei pensi patirpi ponpo, laso kiri tarlui aphuthak abangke, lasi tuwe an nelitum amen kelong pon abangke On Teron pen dolo, lapen Ram Lindok, alangli ta dolo, lapen adunthu abangke Siten Lindok. Rong Kecho Lindokpi aphan nangkarcho neli ning sam-olo. Nelitum atumi pen kisik kedang ason tuwe ta tirim chingduklo, lata bukan mesen padap ta busangtar chelanglo, lata mesen, lasi Kronjang Chingrum Amei atum aphan ta neli ning aklong pen choro iklo. Amatsi neli abang dam kevang thujilang anta alangtum la-an sose alon nangpipo pusi nangrappo pusi neli ta ning ingsam ponlo. Rongbangso Thon kapaman pon lake hako Socheng Mindar keplang ahut penta Rong Arak along Teron akur atum ta Lindokpo lapen Lindokpi keman kedokok ajoksi pini arni anta hembang hemthe korte muti lapen Kronjang kedo atum anta soksang han kecho ason do-an pen kachethondam arni lo. Ladak Rong Arak along Arnam arni kelang nangji atum apotsi ninghang aling kiri karlang longledet ajoksi Rongbangso Thon kapaman pon pusi Kronjang Chingrum Meiphu Ruponsing Teron lapen kongchunbang Harsing Teron atum pen pachini pon. Teron okhum thok, arecho do, Rong Kecho Lindok, chelangphan, recho arni hoksi nelitum pini, itum chirung cherek pen itum alangphan do-an ason kepajir ponlo, lasi non kevangji, pini ason thakthak ke nelitum chesik chedang pen Nilip Lumbajong pen ke Amri Milong pen itum chelangpet pen Kronjang Chingrum Amei kaiteng pen itum keklem pon thek pen lapen alangphan ansose non ephrang manpeng epi thekji aphansi itum chesik ponlo. Rong Kecho Lindok Dhonsing Teron lapen Achor Lindokpi Jonaki Rongpipi atum aphan karcho pon along alohi aman pen kachetongdun MLA Rupsing Teron ta Rongbangso Thon along chetongdunsi ardi pidun. Po je Teron asor ta isi chiri tiri abangke nane Chinthong ta keseng do, Nilip Lumbajong ta keseng do. Ta Teron pulo tangte itum ke dak Karbi Anglong kedo-an abangke isi non ephrang kachevang pu ke Chinthong pupelo, Amri ta pupelo, Nilip Lumbajong pupelo. Teron ta Teron, isi a-committee pen abangsi, isi committee structure abangke klem nangkokpo. No, pi pu nang mo, pi si klangpo he, ati pi abangke pi structure si di ma, longri amei ma puji, havar amei ma puji mo lake dopo la abangke. Laso pen pi abangsi klem pon abangke, ningkan mata chingvai pon pidun nangpo. Thik chingvai pon ateng pen, itum Teron ason anokhum dak Rong Arak along kedo Rongkhang punon, Chinthong punon, Amri punon. Ba pudam nang Socheng Dhenta punon, laso kan siang bong. Ko-ansi itum anokhum itum kachirung pen. Anokhum pusi isi amenu lo. Laso menu pen abangke kelok pensi itum ta ke kapejun ponji aphansi klemlo bang aphan chiki kipin pen pu bang. Hamren pen CM Tisso, KATV News.